Etera i te pene 10. Te tātarahapa a te mau taʻata, e te fāriu-ʻē-raʻa i te parau maitaʻi. E oti aʻera te pure a Etera, e ʻua fāʻi ʻoia i te hara, mā te ʻoto e mā te taʻoto noa i raro i mua i te fare o te Atua. ʻUa haʻaputuputu maira nō roto ia Iteraʻera atoʻa ra te tahi ʻāmuiraʻa rahi, te tāne e te vahine e te tamariʻi, e ʻoto rahi hoʻi tō te taʻata atoʻa. ʻUa parau maira Tetania a Iehiera nō te mau tamariʻi a Erama, nā ʻō maira ia Etera: ʻUa hara mātou i tō mātou Atua. ʻUa rave i te vahine ʻē nō te feiā fenua nei. Tē vai nei rā te manaʻoraʻa nō Iteraʻera i taua parau nei ā. E teie nei, e faʻaau na tātou i te parau i tō tātou Atua, e tuʻu ʻē atu i taua mau vahine nei e tā rātou mau tamariʻi. Tā ʻoe, tā tāʻu fatu e parau na, e tā te feiā atoʻa e rurutaʻi na i te parau a te Atua. E haʻapaʻo ā i te ture ʻa nā reira ai. ʻA tiʻa, e au hoʻi teie nei parau ia ʻoe. E nā mātou ʻoe e tauturu atu, e faʻaitoito, e rave. ʻUa tiʻa aʻera Etera, ʻua tuʻu atura i te tapu i te feiā tahuʻa rarahi ra e te ʻāti Revi, e ia Iteraʻera atoʻa ra, e haʻapaʻo rātou i taua parau ra. ʻUa tapu ihora rātou. ʻUa tiʻa maira Etera mai mua mai i te fare o te Atua ra, e ʻua haere atura i roto i te piha o Ioahanana, a Eriatipa. E tae atura i reira, ʻaore i ʻamu i te māʻa, ʻaore i inu i te pape. Tē ʻoto ra hoʻi ʻoia i te hara a te feiā i hōpoi-ʻē-hia ra. ʻUa faʻaʻite haere atura rātou i te parau i tō Iuta atoʻa e Ierutarema, i te mau tamariʻi hōpoi-ʻē-hia ra, ʻia haʻaputu mai rātou i Ierutarema. E tē ʻore e tae mai ra e ruʻi toru aʻera i te parau a te feiā tahuʻa e te feiā paʻari ra, e pau tāna taoʻa, e faʻataʻa-ʻē-hia ʻoia iho i taua feiā i hōpoi-ʻē-hia ra. ʻUa putuputu maira tō Iuta atoʻa e tō Peniamina i Ierutarema i taua ruʻi toru ra. Tei te 9 ïa o te marama, e tei te 11 o te mahana, tē pārahi noa ra te mau taʻata i roto i te vāhi ātea o te fare o te Atua, tē rurutaʻi na ra i taua mea ra, e te ua rahi. ʻUa tiʻa aʻera te tahuʻa ra ʻo Etera i niʻa, e ʻua nā ʻō atura ia rātou: ʻUa hara ʻoutou, ʻua rave i te mau vahine ʻē i rahi ai te hara a Iteraʻera. E tēnā na, e fāʻi i tā ʻoutou hara i te Atua o tō ʻoutou mau metua ra ia Iehova. E haʻapaʻo hoʻi i tāna parau, e faʻataʻa-ʻē hoʻi ia ʻoutou i te mau taʻata o teie nei fenua e teie nei mau vahine ʻē. ʻUa parau maira taua ʻāmuiraʻa rahi atoʻa ra, nā ʻō maira i te piʻi-noa-raʻa: ʻO tā ʻoe ā i parau mai ra, ʻua tiʻa ia mātou ʻia rave. Tē rahi nei rā te taʻata, e anotau ua hoʻi teie. E ʻore mātou e tiʻa ʻia pārahi noa i rāpae, e ʻere hoʻi teie i te ʻohipa nō te mahana hōʻē e te piti. E feiā rahi hoʻi mātou i rave i taua mea nei. E faʻataʻa na rā i te feiā rarahi atoʻa i tō mātou nei ʻāmuiraʻa. E haere mai hoʻi te feiā atoʻa i tō mātou nei mau ʻoire i rave i te vahine ʻē ra, i te taime i haʻapaʻohia ra. E te feiā paʻari atoʻa nō te mau ʻoire atoʻa ra, e te feiā haʻavā, e ʻia ruri-ʻē-hia te riri rahi o tō tātou Atua ia tātou i taua mea nei. ʻO Ionatana a Atahera anaʻe ra, e ʻo Iahatia a Titava tei rave i taua ʻohipa ra. E ʻo Meturama, e ʻo Tapetai ʻāti Revi tei tauturu ia rāua. E ʻua nā reira te mau tamariʻi i hōpoi-ʻē-hia ra. ʻUa māʻiti ihora te tahuʻa ra ʻo Etera i te tahi pae i taua feiā rahi matahiapo, i te ʻutuāfare o tō rātou ra metua, e ʻua faʻaʻitehia te iʻoa. Pārahi ihora rātou i raro i te mahana hōʻē, i te marama 10, e ʻimi i taua parau ra. E tae aʻera i te mahana hōʻē i te marama hōʻē ra, hope roa aʻera te mau taʻata i rave i te vahine ʻē ra. ʻItea ihora tō roto i te mau tamariʻi a te feiā tahuʻa ra i tei rave i te vahine ʻē ra. Tō te mau tamariʻi a Ietua a Iotatata, e tōna mau taeaʻe, ʻo Maateia, e ʻo Elietera, e ʻo Iaripa, e ʻo Tetaria. ʻUa hōroʻa maira rātou i te rima e tuʻu ʻē rātou i tā rātou mau vahine. E ʻua hōpoi rātou i te hōʻē māmoe oni nō roto i te nana nō tā rātou hara. E tō te mau tamariʻi a Imera ra, ʻo Hanani, e ʻo Tepatia. E tō te mau tamariʻi a Harima ra, ʻo Maateia, e ʻo Eria, e ʻo Temaia, e ʻo Iehiera, e ʻo Utia. E tō te mau tamariʻi a Patura, ʻo Erioenai, e ʻo Maateia, e ʻo Itemaera, e ʻo Netaneera, e ʻo Iotapata, e ʻo Erata. ʻO tō te ʻāti Revi hoʻi, ʻo Iotapata, e ʻo Timei, e ʻo Teraia, ʻoia hoʻi ʻo Terita, e ʻo Petahia, e ʻo Iuta, e ʻo Erietera. E tō te feiā hīmene atoʻa, ʻo Eriatipa, e tō te mau tiaʻi ʻūputa, ʻo Taruma, e ʻo Terema, e ʻo Uri. E tō Iteraera atoʻa ra, tō te mau tamariʻi a Parota, ʻo Ramia, e ʻo Ietia, e ʻo Maretia, e ʻo Miamina, e ʻo Ereatara, e ʻo Maretia, e ʻo Penaia. E tō te mau tamariʻi a Erama, ʻo Matania, e ʻo Tetaria, e ʻo Iehiera, e ʻo Apati, e ʻo Ieremota, e ʻo Eria. E tō te mau tamariʻi a Tatu, ʻo Erioenai, e ʻo Eriatipa, e ʻo Matania, e ʻo Ieremota, e ʻo Tapati, e ʻo Atita. E tō te mau tamariʻi a Pepai, ʻo Iehohanana, e ʻo Hanania, e ʻo Tapai, e ʻo Ataria. E tō te mau tamariʻi a Pani, ʻo Meturama, e ʻo Maruta, e ʻo Ataia, e ʻo Iatupa, e ʻo Teara, e ʻo Ramota. E tō te mau tamariʻi a Pahata Moapi, ʻo Atana, e ʻo Terara, e ʻo Penaia, e ʻo Maateia, e ʻo Matania, e ʻo Petareara, e ʻo Pinui, e ʻo Manate. E tō te mau tamariʻi a Harima, ʻo Erietera, e ʻo Itihia, e ʻo Maretia, e ʻo Temaia, e ʻo Timeona, e ʻo Peniamina, e ʻo Maruta, e ʻo Temaria. E tō te mau tamariʻi a Hatuma, ʻo Matenai, e ʻo Matata, e ʻo Tapata, e ʻo Erifereta, e ʻo Ieremai, e ʻo Manate, e ʻo Timei. E tō te mau tamariʻi a Pani, ʻo Matai, e ʻo Amerama, e ʻo Uera, e ʻo Penaia, e ʻo Peteia, e ʻo Teruha, e ʻo Vania, e ʻo Meremota, e ʻo Eriatipa, e ʻo Matania, e ʻo Matenai, e ʻo Iatau, e ʻo Pani, e ʻo Pinui, e ʻo Timei, e ʻo Teremia, e ʻo Natana, e ʻo Ataia, e ʻo Matenatepai, e ʻo Tatai, e ʻo Tarai, e ʻo Atareera, e ʻo Teremia, e ʻo Temaria, e ʻo Taruma, e ʻo Amaria, e ʻo Iotefa. E tō te mau tamariʻi a Nepo, ʻo Ieiera, e ʻo Matitia, e ʻo Tapata, e ʻo Tepina, e ʻo Iatau, e ʻo Ioera, e ʻo Penaia. I rave na taua feiā atoʻa nei i te vahine ʻē, e tamariʻi tā te tahi pae, tā taua mau vahine ra i fānau. C'était votre lecture quotidienne de la Bible en langue tahitienne proposée par le Centre Média Adventiste, disponible en replay sur cma.adventiste.pf.